Gunnar stag ibh chóirde fáidirmh isteach go dtí leabharmheas agus an leabharmheas go bhheas aige inniu ná an cean orainn seo an Cóil le Liam McCall agus beidh aithne ag éisteoirí leabharmheas ar Liam McCall mar den iscríobh trí lóg na litreach nó an litir i dtír sláinte séirithe agus bailach na spáinneach. Tá cinn rudí eile scríobh aige chomh an dochtar áthas níor as bailach chomh tógtha chéile sin ghnéan sin Fountain Wa atá rás ar fad agus tá pléite go mná ag an eile. Agus an cean óra seo atá spéisiúil atá dúlánach atá beag gan íon casta agus a dastaíon réabhólas suntas a chuit lena thuiscint ar aon bhealach má sin ábhar intín ar ach tá sé fíor. Léigh mé blurba le tá sé tamil le seo. Léigh mé blurba le go gcuinóigh mé chat aige sin cean seo. Tá mé chlófras ag na gcéil sa cúgaiste go dús na gluúisiach a orpaí sin a dútar an Renaissance ar. Céim cinna leabhar a chuirí sé leo. Am mé gan na leor an cúgaiste go se chur gaige ar lugaracht an tuigh néafa. I dús na hise sin freisin chuú an leabhar brecha dul a chéile. I ábhar creidimh is mó atá an réon le mórchuid seanamóirí agus an dá leabhar sin mar chuúla stíre stíle agus insinte aige chumá leis an scéalt ag súla faoi farsúil. Agus an machas ála téan Liam McCall le le cás duine de ridirí an bhhuiird chrin. Ridir a fáin ar airh leis an suchach néfa aimsú an chuil scéal an ír aneil sin, béidir gur béis scéal go héan duine é. Agus tá rudí áirithe sa téach seo a thugann na fiscar sais láis scríbhan atá sin cleasta úsáidte ag Liam McCall roinnt uaireanta le Fountain Wa freisin, so tá PC beag a filiochta agus tá rudí mar sin ann, tá Dúir nidir méid sin na lábh sinna ach clóh sé clófres atá gceist ach go mai leis go clófres sé sin na leabhar luathe feicit a rudaí mar sin sa na crochanna sin a bheith gceist le uaireanta bíonn fe sé ag spríle na leithéid agus rudaí mar sin ag an deire ach cáil a gceist scéal tá scéal thar a casta tá sé mar a bheith i gcuil chas agus tá ridir seo sa ar fáin i gcuirtí briste trí na crín agus trí an bhásra agus na scacha agus an fásrúnach agus rudaí eile mar sin agus rud aigin tá sé seanáimtre chafa an thuiscint a bheith agat ar thús na gluúiseachta orpaí sin agus thús na glófras agus a leithéid sin mar a bhfuil ní bhuaigh tú an iriri sin do bhlas ar an rud ach tá rud tá an rud spéisiúil ach mar is airm stáilim go meart cin aíon atólas cúlar sin a bheith agat agus Tá bhéadolalas cúla mar sin atá go is seas fearré agus ní a bhíir sin den nála sinna go mar sin níorhhain an cinál bheistigh aimimsú sa chuil mar bhíos áhraíon ar stré mar atá príomh charachtar an leabharseo. Mar sin hain spéisiú go leor mar leabhar agus tá gaige hebhar lasta an. Sin é bhaimse ar leabharmheas na seachtainna seo sin an Cóil le Liam McCall ba mar ráis ar éist go luam má tá webh go bléing leabhar faoi le a brigí lumain. Slán!